igobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya tona Nayaeteire mwanchi moligereria bugeteseni kya Ndizi TV rero na inde nagutarije gwika ase ward ya Sengera Bosoti gutoka se bunge ya Bumachoge chache county ya Kisii asengo chikumera na noyo minto mosae wamwire gusangana intwe Nayaeteire asubugima bwaye kurwara umwana moke mbaka ikireiga nyambono taraba mogaka no musao moke andangereti aganta isara nintete go share nintete go kwana naba no moligereria nsanga mange Nayaeteire asubugima bwana timanya tinganki Nayaeteire enchekara kumoligereria ndochenga no musao moke kolenda antebinga niga Nayaeteire mange okubwanga niga amenyire myake menge asobo ikobwense igobana somoro buli Nayaeteire okoleto munenche sara nyarangi Ontita ndete tochiko motegerera asobo imeto motegerera asobo agare toyungana araria ya bwate kero kende na bara gotebinga inkiaga netieka tochi gukorera moelio bwe morobelio yoiga igobana tobese gusuka enero Ndizi TV obwansubo mu Gusii ndeche nsemo chabukione na wego kabisa nonka Sengera Bosoti no Sengera Bosoti enchumede nkuru bo chitendere au badonka tolejijira yani nubono ngwaka odi konyogosi karibu sana somorobelio ntetora tebi mwanchu muligereria amalieta okamili ngana kyokorokwa egero mayago ntenara ria yagueteire kerondo chengole buwe kabisa karibu yes mwanchu matagareri asamarieta ngoro ku James Ombura aso yari kibande asari obosani ngoro kunga Jimefu Nsimba uwanja na bukondo kombogo ali abange bamaete korumuna na akina ali sokorangete na nalinga saine kotalira mono muneke babo mbia mono mwanchu muligira tole na JIM Onzimba no musaniare no moteliare nyakometo gotera kuri rotato ebintu bunebyo nero bugutie binte byakigima bana to so asomorobelio wantebire ngomana mto sara ya Nayaeteire binte binge ngotebyo baise gukumia mbire byebye so gochaka na kiwire na kiukine to gutira mpaka bona okoiguru kwane ena iboritu no monge na dina nyaboke na umuga kajori monyenya abuna bwa ibori bane mbabete bakonera kuru mwaka 1996 kuru abuna rina iboretwe wikera iga mpaka mnandeiga nabete gingo kinigo ase familia ya Kristo ngaba gingo choinya ali finder kindomoke na somete school ekorukunga gesarara nona chakrete school primary na chikorero ronga fuke bodanga genda se school ya gekomwe kutoka ali ni Mwembe Kisii County korwabu na kora class 8 yane na choine school ekorokuge kongo nyasaye munare pinto mbia genda buya sengencho ya Bible batarenge ina good way ngoro nimega ke ikomu na kigweiko amwanganya korwa mwenda gusembwe obaire okay na menyete gesararo baba nona kinera muno nona soma mpaka class 4 okay baba nero nkini na sokoro ko nama ku migrate kurwase baba na sokoro na cha saba Bible okay igo kara wasoma gikongo ngwachikugendera ekene kyanya sae nchoyo ngukwana nanyore tabokonyi boko ngira amasomo mutu naigete form 2 nona nyarite koba kingo tigera amasomane kitatu mnara okorana maumino mama agakorre biashara wechingini ari market na tata ni agakorrega siari sansora company ari ngenkoro yanya chae yakarukiru paraka no agakorre wana kero kwa deciding abono besanjio asingincho butaka form 2 kurwabu what happened abuna ri umuntu matagarira nje na sweta sobugima bukwerigeri muno mwana umumura nganyara ko bagingwe toma
nachakirite gasi ya mujengo nero nabete gingoitenga kientambe na guikabono tingo bisa in part of times kero ntabwati ebese gonto ye studio na onkomenyo kanali geri na menyo ke studio. Aya tutaraika abuna wachagite kwerigeri kore kijana yake waikire form 2 yeah bairi mbarengo bari ukubwatisi bagusugume juka nywatigiri birasi bibiri byuka akene ntwatemete na baibori bane sana kore ndo borwire bukanyara ko baboko babwa no wagera tata arwarite like totebe oboroire gitabu no mo wikamba kagatige gasi ase ubwe fosi oboroire na tidiati gumotinyo taraera same muna arwarite na mama nera karwara boigo eyo ekagera mama bono nera konyoro tigairo rabe gagoto esosio bosi bunyomba egatoka nga bonsi bairanire nisiko barasegese ndetayo bono nchina abana ba minto mbaroro ekabana kon twensi kogendere school na abande mbaro bainge university ekabana kon twins at once toka drop urimo tukairana ya tukairana koirana nsepi eyo ekagera minto yani kabanga ondetayo chete kimasoma kore aikeke wango kiriatagete abana ba mino barenga bale watebirana ba mino barenga muri minto tora abantu sita ya nayo monene ase nchendo mumura ugatatu ndubwata abaiske babere ase nambando mwana ukane yeah Yegabidi you dropped out of school. Yes. Ukangea kweli yes. Na kio chake kweli na kingo introduce te mangana mjengo maete ko iko tu ali connection na ekene no mujenge wako tu ali connection ekene aro no musanyi ukabeire bundi ande gatoka ne kazi nyane nero mbori tinga ya nkiuranya ko baisiko ko guitera stress na ebi binge byabere bigo konyora paka koiraniro rega ne bwenera tweskume oraso go soerangai na rina chagete kwenda mujengo tukarugusi tukagenda umuchoko rukukecho no twachiko chaka korigeri mujenge ya mujenge kericha no tuita wana korte mujenge ntangani basonga kabisa na kiarenge mujenge ntangani no kuna muchanga no mumuromo kole bingurumbio bya mubere ndoje no mukole basomubere no manolenge by then mbono okay omubere one na arenge bya neba emesuko yakabere gatia tonya goita chikonda gatia eji family nchanya kubarume cyane nari na beta ginkonya gweskume binte binge nkorwaninga nkikeragere manye egasi musacha kuerigeri ninki nariye nduwe yane yang introduce tiri tangani ngairu asegasi ya mujenge korukukoroka aba muri bakonyeruka esite ebona rari nagenda ringa chake gasi korukunga beba bebe yoko irwari gwatebigundo imechazo kokoto monyokia ndo yabekirwe kokoto monyokia noko soye machine iliye komera otari gotumuka speed yani ore monyoka tori gotene na ndonse nyakore lezi to wono gwakweke boko gwatebutumuka inare gasi ntangani ase mujengo igago introduce eyubono nero yenge gasi eri ndatebe na mwire gwetenene na muno mwana mumura neba na arenge konya gakore echindenka na gakore mbake gasi yogo CMC ya abuno ndatebe yang megetinga manyanga neba kero nenge skuru moibori tari rurabe gakokwana ne karamu kera lituko mwana mumura kore weekend gose skuru yafungiru otabwati assignment monyoka nali abasani bana ko ngegereti ju asto amenyete town tingo ngainereri arekene na maite kurigigo chime mono lakini amuibori yone na bete ka kongoro kichinjera ibere isatonga keruru mwana mumura tokira kabago kubori abakonyi kabago kwana nabantu inero yangeto moyo mono ego gakora mujengo ono sambete mesi gosono siete mesi kabisa okaro singuru kabisa ya smoko beka engombe nere korokwe machine na yebone engine yonkara waje gitukwetene kabisa egasiero nilianzanga kufanya na chagete ko kolega sienkon kindomoke yarengo mwaka 2009 narina chaka ko koroko bayoboro irwari kunya guchanda bayiboro una nagote
ekina kikiagera na manyangu mwana umumura you have to be hard uruana no bogi mubona bokonga mune kogoto iriera sererui to basa kueba ahe konga mono bana nyimo tara tiga school yago JIM nkwatemete kura kwana na mwalimu osaye bona kwaroja buli barwalire gwaseli guliuka usimbare bategerera akena twatemete bakomo iborione tata na chieta somwe MC orenge ngakieyu na abantu barenge koruku chikansula barengo na temeta akagenda one of them abunta mission ya sengenjo ya one of two again tata beti tata konyega sio gukora ekwari kuri nenda yao lakini tamanyanga muntu ngwetororo kumuchando agerete kero tata chitagande yenkwane yu nari na decided ju nkaronyo muntu bwatebesa kaguchayo muibori onega kana muntu ndagenda nchiko sababu konyo ngatemaro tinkweti moyo on time na temete no na bairi chiango egatoka chiango chininge ebakogurwe background yerense eta nyare kuira montande eta nyare connection chitayo lakini one of my uncles sigendante beti ne batabuati nango moyo woko genda sendachi ndigi nengurwe na muno muntu bwata masomo uyite kubwana no bwate digiri eyo mnyeto moyo bakabono bia mana sana JIM no musani yale ngo ikatura abu guchimutunga na kienyorete ogimo bwa mujengo no bwa mo gende timbaka karanga tigacha kama ngana yobosani ngo kinare bono bado tararwa se chingatale chichobotaka tararwa obye gose no gwarura kabisa bado yani bona lichinandete ngechara konte after bachitekiri cho what happened and na kiari nkagaiga and no nyine gasi ayo musani na kiako yakora na kiako nyore support to bese gusuka enamba ya simi neregabu asset TV yao aboko mwakira mutarire banyagubwato bokonye bakomwana nyine studio akore free recordings nje nabwate ekegwa nguchari utukuniri yake kero tukuru asomo tumukwego bano tobaise gusuka enero Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwo mu Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii.
Mbiama naendo mwanchu muligereria soka bamuremereria twiranire kurwa somutimoko ndena JIM onzimba kuruge igase ward ya Sengera Bosoti omusani chipukizi ogukina bono obwate keegwa ntumanyanga kewe kindia gechagete karibu sana naendo nzimba twiranire kurwa somutimoko okaenda Kericho mwachite na bibuli bao Kericho aya antucheti na muiboli osendo cheti na montori umaitenkinde itwachite ni kazi ni ani mete tunga ndugu yani twacha koliji egasi ya mujengo yani ndochitinga titwachite twaenda toikara storage aya bona isimo kwenda mwangu mwachite tunga turaenda Kericho ngaimu arari tano kurara arori tanga ni pikera twachite Ntuabwate one of my big brothers so inkubwate orengo ororo na arenge kunya gukora ikibarua kia ine banki arenge stable no enere na tuwele kametia somo yumya na ndaga tuaba kuboraro tingo bisantu ararite iskon that day go se weekend ma ndo aberta biyo motenyo mebere kogo ikemesuka suke gaikega chakirabo Eskusukere ngakina rentete kuiwa sobwango lira taroje pesa boto kabisa abono nobo kimabwacha akagokonga ju umwana umumura kugwachirase tokobera mu muntu akorageri pakobe gugwetoma asigete umanyenga na inche na aretira na nenyanya usige tungu ya uchangiye gintu ge ya iyo kaba na muchenge kero kwenda tokanyanyora ibone kaba kongunyumbali nyora tore bona abamura batatu bane na bande mbarengo bone kaba kero umuntu akanyora kabesa kae omonyo kari aje teria mbege na iranire kangi mwaro sia kinege ya tare otinyoreti bone abidi nae wono kwate banga ajorire ndendachiete na inje ninkwana ngokira piti nkwana kene mondai igono rarite nchara matuko kada nchekeli charo njambundise tadabu no etarikiricho yo kumwanjo ngotegere njoyoro jina tari mpaka ndakwera so kumingu muntu yani wikire baka na tari totebi umwanjo motekeli chano ubugima bwako nga na ira na Gusii Gusia timbere tigeka mama kanako kukumbolinga ono gakine abyako ngete nano gwacha gakikindo seta isika igai nanenga chikuliga lyobo kumo mama na tata bali bairanire nkabale lisabo kene nkeyo bakoli igaiga yamuchango no ngera na tori ega bidinga kumo twesabo mwana mumura o linga swa Tanzania okay the passport nangwa bwa usimpanya route Tanzania romna na chiete egasi yangirete na ste kuegera alakati yo kunya kogenda mujengo na egerete gasi kurkuintira designer ya tiles nchonda angeli ali mwago na bongo kore gasi ya tiles no negeri uno mukambo yo muru chinga mwana oyo na taetegendo umukambo ne ronda inga nchu akangamuke akangiro mucho Tanzania no twakore gasi asumutinyo yo mu mutinyo yo mo ngenyo rumo chingo kore gasi na meta asubo kimabwane ngana inche ningike asumucho kati emechi yakaya kikwete abuno nanyo altaribaga dio gukora se nyumba y'Ichombe kai president umuko kabisa ase nyumba y'Ichombe kobeka tiles kobekera tu chi safety chirichombe chikunywera amaji na chitware korosi abuno nanyo alite chance na njoko so muchi gwa kifarume yungo ira neruyemo na sana yani kikwebwete ane bicha na agetoro anyendi talinga nesi ansireti muri kamwisi echi nawe go chiacho bongo abuno na manyiranga umuntu neba munore nkirura akoregeke ikuire pakasota kagerite no iko igo gakorega siabu amatukarenga guse twabere toro almost a month nando kaira na Gusii nando tokaira na Gusii nando kagendera mujenge tukanyaka ro kerona rute Tanzania ntobere Gusii mono naro mukambo linanda kande ya Nairobi biashara mbiro ngasoa Nairobi kana ikali tukulitangani na maite Nairobi ina ariko igu Nairobi TV na konyera ali ngaseti na igunga gogo ikavya center yo igete Nairobi ukirase bona no nali linga korbe ya center bere ntambe karachi bichacheje mo Kenyatta naliyo mu kambo lya gande ndolikwenda gasirio kakarata aratara uramanya entauni ngakire akabanda aliti kangira samenyete kangu borarobia obugima
buga nsako banko baborobia lakini tori kumanya njira sogo cio muntu na njira teriko teri muntu narobie mukambori agaika umuswatio yakarwara akagenda sogo sobere kitu wono ntigire narobi timbo ationde ali asantigete ne site egasielire wono timbo ationde kono besa nakanyo simbo bade ona ali nanyuranga ai gutina rueta smama ngakira mame simbale na tata na ndobuya kerbo tukoiga kamate ya mete na tigetu ande roro ta kingaki tata gande yonye byakongire njunga tata tolie byoko kibita okaira naka tingi chetiaro nkare omoyo mwana mintomo nene kurukujoni Bruno akanga kresim agande ya na table kuna tata ngakyukonya gonjo kana ni street mchungo gocha gagenda oro tukamenya tukabenga kientambe tokonya guita mujenge lakini obogima munabore agateba ya nchendete ko move on agachi akareto morugi bono na mundu tokonyara konya ari na robino rochene town shamba la mawe kirege ntoko soimobu mafuko yabuno naro leranga tigange umwana umtolibaga ko umwana umtolibaga onyendrinde merito ya no umwana mintali yange bintu mbi abete smile gachi enchire yengatanga amwana umumro kweligeli anobo kimabwa chaka kongita ngachi nkanyoranga na ansire komenya nche bieka na sina menyete ebintu bigakonga ega bidding kairana nande Gusii Gusii bona nairana musani oyo mukandorire engakina meta Gusii Kisii town nchena abete ba street boy Kisii town area kerona arenge street boy umumura naro yo mukuru kumare no musaniare akanyako bakagweta astokobera nakabelira ali market kwale gochore nje market yali nona aliko chora script nona akabelire no mugako kuru kukoche sigari market no mungina no mugako kuru kweli kioteli igari market ne robete gakonga echance yeli nabuka mambe saa 10 na so hoteli ya na musibeli na nyore ginkobe kanda lakini bona so linyane tamete ngakimenyete ngakinde nali achiteri tukerimo konyoranda ile box akamburi yanke okora muka twendo hoteli muna tuikara stali hotel tataranda ikende umungwano yo mare akanga kiresi mina abwate muri kamwisi akambori ngayore omote yande sa market no ndi igasengobe kambori igaburo chino mino konta inga no kobe mchungo gochaga igema mate tukwane na meta sa kongira okonde binga chungo introduce as a producer akanga introduce as a producer kurukusamsi nande samsi nya sago seseni samsi onalia bolinga muisinero yonde muisinero kobera anza market oyongira go ati mungu anu yaka moteito chaya mweli baga aro nanya ko swa studio na swete nandi na mete studio ningi ena kaigule studio nyako rabasani bago perform itukelio nanya walete chance yoko swa si mic e boot nga record e sauti ya nintangani sauti ya ngoma na recorded akikoro kubatige bangambe lakini nanyora support iliyo kwenye ndanye kore onye kore ono enko bwate kipawa kyo bosani na kyo maramba nyetenga you can see kabisa omare ngunya gweta nge street ya nande no musani omanene reke ini Gusii na are musani tajika bona ere ngunya komataina alingi bana akarate kera na nje munango tera akarate kera umungwano uriere na arengi patience utubekera chibiti simya na bwate simya nyakuliri simya ndakini ntware ababeka kumbe ere na metemna kobeka ubeke beat ubeka ne record voice tukanya ko batoka record igaga kugundua kurwa bona ere alakati iri ko nyakokora dia so ya gwetere bintu bya na ya chitaga tebanga ya management imbwate netete tokore ngoma naye nunyare kuri kegendo kamote inkintali ikere neba kinda usaka simya kana kungolika mune message gango ikali nsome agante isawa mambe bono studio na koreta mambe choche mbaka ayo ndina akoseli tanza kesielia
arekene ritukeri kubwatia na bwate no yangangi andenda sibantu jwali se street obugumana obukongo na ingakingo kote street na Nayaeteire tamange na mange na roche mbakantaga ni mwana bw'omuntu arukwe street boy no muntu okoroko mwana bw'omuntu street boy no bwene twarengerai igo ari no maramanyira nche talent yana okay igo mugatera gotera nari twasokyo gotera ese ncho chinga kinebiro onzimba alikubali gukora collab naye ona kuko gotera gutangani gotera uko bono na kukwa beto kutangani lakini ngosogete on time gukakira ngakintambe ngachinkanyora umuntu ubuteta support akabaga kongira ngamenya bakamwaye lakini gamwaye nkanyora nga ribaga mbwenta kwande studio kusenkore gento kiria takere bon support kanyora nabeire pakasi arare nkaonchuru bono ngabe houseboy nkabani nje ngoswichanga cyo muswati wae cyanga cyabana bae babere kisaraba ke bagende gasi bantigira abana ari naitega siani muna musiomboji lakini bono umuntu yokerangira nakora chingoma ibere chintanyare gukwanera mono gochime egaika toisira gukora video amago ikante inga nane ibintu ibyo hospital akoreire ubonere tumanye ngacyo guchaka gwakanera tinko manyesa babye kireta kamboli bo onzimba rotatu ndio sogete gotera kuri hit song mpaka bono iga karto chikona gukorira rotatu ya sogete 2017 nari ya sogete but officially kero maranda ngeri twakora ke video it was like last year part 1 na hiyo last year part 1 hiyo video imekuja kutoka this year okay yeah ninche naye bakengoli ninche naye bakengoli ninche naye bakengoli baba ninche naye botaka yansongerere I say anyway yama JIM onzimba oyo oromusani but ana struggle mpaka bono natotagere story yae na mangana ali agendrete gwetera mpaka bono iga nkyo kubuli mwanchu muri uri koligerete in less than 1 minute yeah Stefani anendigere iskali onde bwenzi otete koru ndigi ali WhatsApp engo manyika ina senambe korukunga 07 06 214 251 ngirorero mwanje motegere 07 06 214 251 ine namba ya WhatsApp ogoswali YouTube na ebintu byane byabata bigo delete webinge ebinde mbire mbono ngonya kubeka ebintu swali YouTube ndigi muna Gmail simba na bokonya wali ebintu byane na se chi platform chinde chonspi ndigi muna Gmail simba na ngotoka abo ya bia mona sana Gmail onzimba asogusangana intwe Rochenga esto no twali konyagandali mwanchu muligereria nigakona gototebia Nayaeteire makongo in short use bottom line nigatagetobo konyi nera asire industry yae rochukuru mara makonye tembaka bono iga anataka kuingia studio na bwate kibao na bwate kewa ekiaga netyo bokonyi bwao osoe mubuko omwe deal ye record na bakore bintu byae nera goke no tole nkaya aba maene bado bintu mbiri boronge igo abaiboli na barabona myaka ya chakire gusuka nere bono kuna nero gwetachira buno musacha ndo musacha lende gwiketachire lakini ganchire gusangana into Ndizi TV tomokonye namba ya simi eyore gabo ase TV yao narenge ase ward ya Sengerabosoti kutoka sebunge ya Machoge chache county ne ya Kisii ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ande batambe nigo bagoteba koramaya ogende